E radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi oyentenan tur. Tur esnan ku ta sigui nos na Boneiru, Kòrsou, Aruba i Hulanda i rònt mundu via 94.7 Bos di Boneiru, internet, live òf YouTube. Nos ta kla pa presentá bo programa deporte favorito Mi 94. Ami ta Erika Mercera i tras di control mi tin. Feliciano Piloto e Portugues. Tambe nos tin señor. Renny Winklaar, Ku te presente. nos ta yama un felis mèrdia. Pa esnan ku a kome kaba un bon probecho i pa esnan ku ta bai kome un bon apetit. Nos ta da ranka rápidamente ku nos informashonnan lokal ku nos tin. Nos ta laga Renny direktamente yama tur e fanátikonan di e wega ku tin awe i djadumingu. Renny? Sí, felis felis atardi radio escuchanan di Bos di Boneiru, fanaticonan di futbol. Awe nos ke corda tur hende cu tin otro partido di futbol den stadion di Kralendijk. Esaki ta balido pa e parti di Copa di FFP. Awe nochi ta enfrenta otro ta ekipo di Uruguay cu ta bay enfrenta ekipo di Juventus. Kaminda nan tin ku bai wak kua di nan dos ta esunnan ku ta sigui den e buelta di Kopa di FFB. Tabata tin un partido ku a tuma lugá kaba djarason entre Arriba Peru i ATC. ATC ya a pasa pa e porta grandi. Awor aki ta pa bai wak entre Juventus i Uruguay kua ta e un di ekiponan ku tin ku sigui den e Copa FFB. I e wega di djadumingu, Renny? I djadumingu tambe, djadumingu keda pendiente pasobra djadumingu ta kandela e prome partido pa e buelta di kuater, e playoff di kuater, kaminda ta bai entre ekipo di Estrellas ku a kaba na prome luga ta bai enfrenta ekipo di Vespo. Djadumingu awor e partido ta planea pa kuminsá shetor di anochi den stadion di Kralendijk. Ke men di planifiká bo pone bo tur bo kosnan di hasi hasi nan trempan pa asina djadumingu atardi bo ta liber liber pa bishitá stadion òf pa bo ta klabá dilanti di e pantaya grandi pa bo mira imágennan i e zonido e narashon ku ta sona Te den bo kurason atraves di Bos di Boneiru 94.7. Aki rato m'a komprendé ku lo ta bai tin premio òf? Sí, Galia Renny. Sí, nos ta bai. risibí yamada mas aki rato si despues di anunsionan di deporte ku Erika ta no awor aki no ora ku Erika a kabe anunsiá e e resultadonan di diferente di deportenan ku a tuma lugá durante di ayera i nos lo warda yamada di nos oyentenan pa asina wak ken ta duna e skornan korekto pa asina por gana nan galiña di Carniceria Latino. Un saludo pa Wòte Emerenciana. Danki Ryan, nos ta sigui rapidamente ku e pa e weganan di boulas ku ta tuma lugá awe na Goldfinch. Reggae Girls kontra The Gams Fam, Bonaire Stars Fam kontra The Angels, Bonaire Stars Cap kontra TWR, Toric Cap kontra Energizer, Dead Shot kontra Crazy Boys, Girls Got Swag kontra Chick With Balls, The Fams, The Gam Fams kontra Goldfinch Fam, Bonaire Stars Cap kontra Los Gavinales, Toric Girls kontra Fire Chicks, Destroyers kontra Los Gavinales, Energizers kontra Goldfinch Cap, Sister and Sister kontra Flamingo Fam, Unbreakable Girls kontra Rasta Girls, Fireball kontra Juice Lage Bai, Unbreakable Cap kontra Happy Boys, Goldfinch Fam kontra Flamingo Fam, Juice Lage Bai kontra Goldfinch Cap, TWR kontra Destroyer, Unbreakable Cap kontra Torre Cap. Si akaso awe bo no ke bai stadion, tin un otro deporte tambe ku bo por bishita na vèlt di Goldfinch ku ta boulas. Nos ta sigui rápidamente ku e weganan tambe di djasabra. Tin Dal saka unu kontra Dal saka kuater. Tin Dal saka dos kontra Dal saka sinku. Ganador unu ta bai kontra ganador kuater i ganador unu ta bai kontra ganador kuater. Asina bo ta sigui den kada de poolnan ku ganador dos ta bai kontra ganador B tres, ganador K tres ta bai kontra K kuater, ganador K unu ta bai kontra A. Ganador DB unu ta bai kontra A kuater, ganador K dos ta bai kontra A sinku, final unu kontra final dos, final unu kontra final dos. Nos ta sigui rápidamente ku nos informashonnan ku nos tin tantu lokal tambe nos por bisa ku tur hende ta preparando pa Mira e partido ku nos tin di futbòl ku ta bira sumamente kayente djadumingu awor na stadion na Playa i nos ta spera ku hopi lo bishita e stadion ei pa asina nos yena e stadion. Tambe awe nos a haña informashon ku Luti Balentin di FFB a konfirmá ku ya Boneiru su selekshon ta preparando pa Kopa ABC 2021. Kier men, e biaha nos selekshon ta hopi na tempu pa duna pa asina nan por duna un bon bataya. Tambe na nos hermana isla Kòrsou nos tin ku atletanan olímpiko di Kòrsou lo lo yega medio sètèmber. Hóbennan natashon sinkronisá ku bon presentashon na Florida. Team Gold i Team Silver ta kla pa All Star Game. Tera Kòrá ta golia Jong Colombia seis unu. Ta team di Renny esei ta, Jong Colombia? No, no, no. Mi team ta na Kòrsou ta Victory Boys. Dos diferente futbolista ta test positivo aya na nos hermana isla Kòrsou. Den beisbòl Double A ayera na Rif, Royal Scorpions ta gana Marchena Braves. Nos ta pasa pa internashonal. Weganan di Concacaf, eliminatorio pa Mundial. Canada unu, Honduras sero, Panama unu, Costa Rica unu, Mexico dos, Jamaica unu, El Salvador sero, Merca sero. Esakinan tabata nos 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 internacional resultadonan pa Mundial Qatar 2022. Nos ta pasa pa e eliminatorionan di Sur America, Bolivia unu, Colombia unu, Ecuador dos, Paraguay sero, Argentina tres, Venezuela unu, Brasil unu, Chile sero, Peru unu, Uruguay unu. Djadumingu sinku di sètèmber, weganan den Sur Amerika eliminatorio pa Mundial, Brasil kontra Argentina dos or di atardi, Ecuador kontra Chile kuator di atardi, Paraguay kontra Colombia sinkor djatardi, Uruguay kontra Bolivia sinkor djatardi, Peru kontra Venezuela ochor djatardi. Tambe nos tin Standing Sur Amerika, Brazil ta na promé lugá ku dos punto. 12 punto. Shete wega hungá i shete wega ganá. No, ku 21 punto. 21 punto. Shete wega hungá, shete wega ganá. Argentina ku 15 punto. Ecuador ku 12 punto. Uruguay ku 9 punto. Colombia ku 9 punto. Paraguay ku 7 punto. Chile ku 6 punto. Bolivia ku 6 punto. Peru ku 5 punto. Venezuela ku 4 punto. Resultadonan di wega di UEFA pa eliminatorio pa Mundial Europa. Polonia 4, Albania 1. Repúblika Cheka 1, Bielorrusia 0. Bélgika 5, Estonia 2. Inglatera 4, Hungria 0. Alemania 2, Liechtenstein 0. Rumania 2, Islandia 0. Italia 1, Bulgaria 1. Nos a bisa for di ayera ku e wega aki ta duru. Suesia a gana 2-1 di Spaña. Mirando ku Suesia a gana Spaña, e ta kompliká su pasashi pa Mundial dirèkt. Nos ta sigui ku Beisbòl Grande Liga. Giants 5, Milwaukee Brewers 1. Red Sox 4, Tampa Bay 0. Mets 4, Marlins 3. Cubs 6, Pirates 5. Piratas na Ingles 4, Royals 2. Bravo 6, Rockies 5. Phillips 7, Nacional 6. Oakland 8, Tigres 6. Esei ta e resultado di Beisbòl Grande Liga. Le Marvin Bonevacia lo kore awe na Bèlgika riba 400 meter ter pa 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 awe awe e ta kore. Na nos hermana no. Weganan pa awe den beisbòl di Grandes Liga, Pittsburgh kontra Cubs unor i 20. Baltimore kontra New York Yankees 5 pasá di 6. Mets kontra Washington 5 pasá di 6. Oakland kontra Toronto 5 pasá di 6. Cleveland kontra Boston 10 pasá di 6. Minnesota kontra Tampa Bay 10 pasá di 6. Phillips kontra Marlins 10 pasá di 6. Chicago White Sox kontra Kansas City 10 pasá di 7. Atlanta kontra Colorado 7:40, 20 pa 8. Texas kontra Angels 8:40. Seattle kontra Arizona 8:40. Los Angeles Dodgers kontra San Francisco 8:45. Dodgers kontra San Francisco, tremendo serie. 8, e wega ta tuma lugá 8:45. E dos timnan aki ta empatá na promé lugá. Houston kontra San Diego Padres 9:10. Awe nos tin un galiña pa nos rifa i nos ta bai laga oyentenan yama pa gana e galiña pa e wega di Vespo i Estrella. Oyente, bo ta na liña. Bo por yama. Nos ta Nos ta sigui ku standing den Liga Americana. Ta. Score di djadumingu. No, di djadumingu. Di djadumingu. Tampa Bay ta riba den Divishon Oost, seis wega riba Yankees. Ok. Bon tardi, bon tardi. Yamada bo ta den aire. Bon tardi. Tur cosa ta bon? Tranquilo. Djadomingo, 3 pa 2 pa Estrella. 3 pa 2 pa Estrella, e nomber? Topo Gigio, un so den. Topo Gigio, Eric Delanoy. Fijo. 3 pa 2 pa Estrellas, Yeah. djadomingo. Yeah. Wega contra Ado. Vespa contra Estrellas, djadomingo. Yeah, Oyente, bo bonito. por yama pa duna bo score, pa gana un galiña. Y Sí? Sí. Um, si oyente bo por llama pa um, bo por duna bo score. Sí. Llamada bo ta den aire? Llamada bo ta den aire? Hello. Hello, saludos, feliz tarde. Feliz tarde. Aha, stem ta Ah, mi konosí. ta kere, mi ta kere ku bosonan ta balotá e wega djawe tardi tambe, paso si boso lubidá esun djawe tardi bula te djadomingo òf tin keda sin puntra. Esei ta Alipio Gulu ku su remarke. Un desishon tumá e ta ku nos a pone e galiña pa e partido di djadumingu. Radio Escucha bo por yama pa duna bo skor di e partido di djadumingu kuantu e skor lo sali, asina bo por gana un galiña di Carniceria Latino. Carniceria Latino. Nos ta sigui rapidamente mientrastanto yamadanan ta drenta standing riba Liga America. Tampa Bay ta riba den Divishon Oost, seis wega riba Yankees, ocho ocho riba Boston. Divishon Central, Chicago White Sox ta riba nuebe i mei riba Cleveland. Den Divishon West nos tin Houston ta ariba. Yamada, un felis atardi pa bo. Bo ta den aire? Aló, bon tardi. Saludo. Bon tardi. Uno uno. Uno uno. Esaki bo nomber? Mi nomber mi mester bis'é bo mester a caba. Candela den pipa. Candela den pipa Max Sumter. Wel bon to. Uno uno. Djadomingo. Tin mas yamada? Fanaticonan tur yama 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 duna bo score pasobra djadomingo e wega ta interesante. Esei ta e prome partido pa buelta di kuater. Bon tardi. Bon tardi. Bon tardi. Yamada bo ta den aire. Dos nada pa Vespo. Icha. Bo nomber? Icha. Icha. Icha ta bai dos nada pa Vespo. Den Division Central, Chicago White Sox ta riba nuebe i mei riba Cleveland. Yamada nan ta red hot awe. Um, yamada bo ta den aire. Bon tardi Renny, kon ta? Kon kos ta bisa? Tremendo. Aha, Renny, ami ta bai tres dos pa Vespo, Linda. Tres dos pa Vespo, Lilia, Lilia. Linda. Linda. Linda, Linda. Ok, bon bon. Linda ta bai pa tres dos, si. Den Division West, Houston ta ariba kuater i mei riba Oakland. Liga Nacional Division Oost, Atlanta ta riba dos wega riba Phillips. Division Central, Milwaukee Brewers ta riba dies wega riba Cincinnati. Nos tin mas yamada, nos tin mas yamada, yamada bo ta den aire. Bon tardi. Bon tardi. Dos uno pa Estrella. Juliana. Juliana, dos uno pa Estrellas. Klopt. Division Central, Milwaukee Brewers ta ariba dies wega riba Cincinnati. E yamadanan ta sigui drenta nos tin mas yamada. Yamada bo ta den aire. Feliz atardi. Tres uno pa Estrella. Tres uno pa Estrella. Croatia. Ku Bon Roosje. tardi. Tres uno pa Estrella, Roosje. Division West, Dodger ku San Francisco Giants ta empatá na promé lugá. Si bo ta bai stadion, kòrda bai ku e radio wak pa bo ta klabá na 94.7 FM Bos di Boneiru. Si bo ta bin, bin ku e bala. Si bo ta bai. Bai ku e radio klabá na 94.7. Mas yamada tin mas yamada. Fanátikonan yama, yama duna bo skor. Asina bo por gana un galiña di Carniceria Latino riba e wega di djadumingu. Vespo kontra Estrella. E promé partido pa buelta di kuater esunnan ku ta bai hunga pa kampion di Boneiru. Ke men hasi bo yamada. Yama! Duna bo skor. I mesora tambe nos ta kòrda bo tambe ku awe tardi, awe nochi, tin otro partido tambe ku ta tuma lugá. E ta bai entre ekipo di Juventus i ekipo di Uruguay. Esei ta pa e Kopa di FFB. Naturalmente Bos di Boneiru ta presente pa trese narashon ku semper bo a kustumá kuné esun ku ta sona te den bo kurason. Ke men kaminda pa stadion awe djabièrnè riba Dia Internashonal di Bulafó. Yamada bo ta den aire. Felis atardi. Bon tardi felis weekend. E wega ta sali dos uno. Pa kua di nan? Dos pa Vespo. Dos pa Vespo, uno pa Estrella, nomber? Nadeska Frans. Nadeska Frans. Dos pa Vespo, uno pa Estrella. Di mas yamada, yama! Fanátikonan di futbòl awor ta ora pa bo yama, duna bo skor pa bo por gana un galiña di Carniceria Latino riba e wega di djadumingu ku ta bai entre Vespo i Estrellas. Manera nos por duna bo informashon kon e playoffnan ta bai drei, manera bo stan sa. Tin un playoff di kuater, kaminda den e playoff di kuater bo tin Juventus of no bo tin Estrellas, Real Rincon, Vespo y tambe Flamingo ku ta participa den e buelta di kuater. Nos tin yamada na liña, yamada felis atardi. Bon tardi. Bon tardi, bo score? Dos pa uno, dos pa Estrella. Dos pa Estrella, uno pa Vespo, nomber? Naruska. Naruska, Naruska Coffee. Boezem. Boezem. Anto pa awe uno, sero. Un pa Juventus, sero pa e otro ekipo. So nan tambe ta importante. Sigur, Ok, sigur, bo. pero nos a scoge esun di djadomingo. Tur ta importante. Tur e partidonan ta importante. Den e kaso aki nos a scoge esun di djadomingo pa rifa un galiña di Carniceria Latino. Manera mi a bisa, e kuater ekiponan ku ta den e parti ariba, laat nos sigui ku otro yamada promé. E yamada, bo ta bon. Felis atardi. Bon tardi Rene. Saludo. Ta ku topo atrobe, pero bia ku mi ta yama na nomber di Mister Sweeper. Anto Mister Sweeper ta dispuesto pa pone un galiña pa e wega djawe nochi tambe. Dios por nan por. No, mi no sa kiko esei ta. Mister Sweeper ta un di e um, cas sponsornan ku ta sponsor um, wega anochi. E ta den e wega? Sí, e ta sponsor e wega, anto e ta pone un galiña disponibel pa e wega di avenochi. Ora nos ta habri um, tele, e telefon pa e resulta, uh, resultado djawe noche entre Juventus y Uruguay. Bo tin mag di yama radio escucha oyentenan fanaticonan di futbol. Bo por duna bo score tambe pa e wega di awe nochi. Tambe bo por gana un galiña obsequia di Mister Sweeper. Bon, Alipio haña su zin. Hopi bon. Alipio ta contento contento. Alipio bo por yama duna bo score. Mas yamada nos tin. Mientras nos bisa bo kòrda tin un buelta, tin Copa FFB ta tuma lugá, anto bo tin un buelta di kuater ku ta pa saka kampion di Boneiru. Mientras e yamadanan ta drenta nos tin otro yamada na liña. Felis atardi yamada, bo ta den aire? Si Alipe a yama yama e ora komo e sistema ku e kos ta bai pa Alipio e kos no ta no ta klòp. Pasobra ora ami ta haña e kos ta balsamentu òf tin a otro algo pero esei pa mi ta problema mi a saka e lokual ku mi ta tin na mi kurason i mi a sak'é i pa mi ta kla i Mister Sweeper Mi ta yama bo masha danki ku bo a koperá pa e wega djawe anochi, pero pa ami no ta bal la pena mas. Dame score, e score awe tardi, Alipio. Alipio bai. Ok, si. Den e playoff, den e Copa FFB, e dena tabata tin seis parti, seis ekipo ku ta partisipá, kual ta Young Boys, Vitesse i Uruguay. Juventus, ariba Peru y ATC, ariba Peru a cay afo caba, ATC ta sigui, nos tin Vitesse ta wardando riba e ganadornan di e wega di. entre segun mi el a bai entre ekipo di Arriba Peru y ekipo di ATC y Young Boys ta Young Boys ta wardando e ganador di Uruguay y Juventus. Uh, actual lo tuma lugar awenochi, ke men bo por yama duna bo score pe wega djawe nochi entre Uruguay y Young Boys. Young Boys di Juventus y Uruguay. Asina bo por gana bo galiña tambe di carniceria di, di carniceria Latino obsequia pa Mr. Sweeper. Un danki na Eric Delanoy pa e obsequio ey. Sí, llamada na bota de aire. Feliz tarde. Bon tardi, kon ta bai? Ami ta bai 3-0 pa Uruguay. 3-0 pa Uruguay, anto djadumingu? Djadumingu mi dale gaba. Ah, ba dale gaba. E nomber? Linda. Linda. Linda duna su score, e tin chance di gana dos galiña si su score. No, un awe, un djabier, un djadumingu. Tur kos bon, dushi weekend. No lubida si es ora bo gana e galiña ta pa e otro siman djasabra bo por busk'el na Carniceria Latino entre dies ora y mainta. Den durante oranan di mainta bo por buska bo galiña na Carniceria Latino. Tin mas yamada? Nos Mientras nos ta sigui ku mas informashon, manera nos a bisa bo, di futbòl lokal. Pero tin mas yamada. Tin mas yamada. E yamadanan ta drenta un tras di otro. Yamada bo ta den aire. Felis atardi. Bon tardi. Uruguay uno, Juventus sero. Juliana. Uno, Juventus sero. Nomber? Juliana. Juliana ta bai ku Uruguay uno, Juventus sero. Erika, kuantu yamada nos tin kaba pe? Un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe. Pa esun Estrella Vespas nos falta uno. Anto pa esun di Juventus Uruguay nos falta ocho. Bon, nos tin nuebe yamada di ku por bai, of mihó bisa, nuebe yamada, ocho pa e partido di awe nochi, unu pa esun di djadumingu. Nos ban, yamada bo ta den aire. Alo, bon tardi. Dos pa nada pa Juventus. Dos pa nada pa Juventus. Max Sumter. Eh, sigur, sigur, bon. Esei ta Max Sumter, 2-0 pa Juventus. Candela den pipa. Candela den pipa. Sí, nos ta sigui. Manera nos a bisa bosnan, ku den e buelta di seis, e play-off di seis, kaminda nan ta eliminá otro, asina pa saka e kampion di Kopa FFB. E kampion di Kopa FFB ta bai enfrentá e kampion di Boneiru. E partido ei ta planeá pa hunga promé ku e próksimo kampionato di 2021, 2022 kuminsá ku nan ta hunga e Super Cup. Nos tin bai wak un dia pa nos haña Mariana tambe den studio ku por duna nos mas tantu informashon pa loke ta tantu e Kopa FFB i e playoff di kuater i tambe e Super Cup ku ta na kaminda i naturalmente kon e planesnan ta tambe pa e próksimo kampionato 20 21, 2022 ku tambe lo kuminsá Djis despues di Copa, Supercopa cu lo tuma lugar. Tin mas yamada? No, nos no tin mas yamada. Erika tin mas informacion? Nos ta warda pa wak cu dos hende mas por yama na yamada. Si dado caso no tin mas yamada, ante ora nos ta cera programa. Ok, bon, nos warda djis un rato mas. Ki informacion mas nos por tin awenochi? Cu warda awenochi bishita stadion di Kralendijk, bin apoya ekipo di Uruguay y ekipo di Juventus, cual lo bay bataya. Esun cu gana ta sigui. Den e caso aki nan ta hunga 90 minuut, despues di 90 minuut e partido keda empata, ta bay tira penalti directamente pa asina saca e ganador cu ta bay sigui den e proximo partido. Yamada, bo ta den aire, felis atardi. Benny, bon tardi. Benny, mi ke tende e skema den kuater, dje kuaternan. E skema dje kuaternan ta lo siguiente, djadumingu bo tin Vespo ta sali kontra Estrella, Estrella ta ekipo ku a kaba na promé lugá, empatá na punto ku e ekipo di Vespo, Nan ta number un ku number dos, e number un ku number dos ta topa otro i despues bo ta haña e siguiente partido di e buelta di kuater ta bai entre Flamingo i Real Rincon, otro partido ku lo bira sumamente interesante. Nos tin nan pa bo kual ta lo siguiente, Real Rincon ta enfrenta, manera nos bisa Vespo ta hunga djadumingu kontra di Estrellas. I bo ta bin haña Real Rincon ta enfrentá Atletico Flamingo. Esei ta dia fecha nos no ta mirando e fecha aki riba nan. Nos fecha no ta riba e di wega di. Entonces nos verwacht e wega lo ta tuma lugar djarason e ora ei si e ta planea. Sí, e wega ta sigui dia ocho di sètèmber, Real Rincon kontra Atletico Flamingo, ocho or djanochi. Ocho or djanochi, esei ta djarason. Esei ta e promé rond. Bo ta haña bo dia diesdos di sètèmber, Atletico Flamingo kontra Vespo. Felis atardi, yamada. Aló, aló, aló. Bo ta haña bo ku dia diesnuebe di sètèmber, Estrella kontra Real Rincon pa ocho or djanochi, esei ta e segundo rònt. Dia diesnuebe di sètèmber tin Vespo kontra Real Rincon i dia bintidos di sètèmber tin Estrella kontra Atletico Flamingo, esei ta rònt number tres. Final ta riba un djadumingu bintiseis di sètèmber, number unu kontra number dos. Nos ta bolbe ripití e skema mirando ku ta tin ku no por a bis'el tras di otro. Nos nos wak un yamada mas ku ta bini. Tin un yamada mas. IB. IB Serous, bon bini den nos programa un bia mas. Oh, IB Serous, direktamente fo'i Tera Friu. Randy, un bon tardi i tambe na Feliciano i tambe E locutor ei cu ta haci un furor aki na Boneiru. Tende Randy, locual cu mi kier a trece dilanti no, Randy cu ayera bo sa ora cu bo papia tocante de luz no ta manera un glas di awa friu a basha riba mi Randy. Anto Randy pa colmo Antobra nos brother tambe yama ate tambe a confirma cu ta berdad. Anto e cosa cu ta duro Randy ora cu bo a trece esai dilanti cu el a convenci bon deportistanan cu ta berdad cu e luznan tin cu a sluit. Anto mi ta puntra mi mes, no Randy, dikon hopi dia en trese esainan dilanti? Randy, mi kier a tende bo opinion riba esai. I mi ke tende e brou tambe. Mi ke tende papia dikon e no a pone FFB na altura, Randy. Randy, masha danki. Alito no, Mi pasa un feliz Ibi no sera, no Bon, sera ainda. ok. Ibi duna nos e score di djadumingu Vespo Estrellas. Kiko e score ta anto esun di awenochi Uruguay Juventus. Ibi, Ibi ta ei? Mi sera cabo. Ibi, Ibi ta ei? Ok, bon, riba tocante dje luz, luznan, nos ta kere Ibi lo ta referi na Alipio Gulu cu tambe a reacciona den programa riba e luznan ayera. Bon, mi ta kere nos tur, mi tambe ta sa basta tempo, basta dia cu e luznan no ta n'e manera, manera un duna e claridad cu nan mester duna. I algun pera kimá, mi ta kere bo no ta tresel e dilanti, so bo ta verwagt ku nan lo wòrdu drechá. Pero dia ta bai, anto esei mi ta kere Alipe Gulo tambe ta kere a ilustrá ku tempu a bai, nada no a sosodé i nada no ta sosodiendo te na e momentunan aki tampoko pa bin un klaridat kiko lo bai pasa ku e lusnan den stadion. Nos ta spera ku pa próksimo kampionato sigur tur kos lo ta na òrdu pa nos por riba un kampionato bou di un klaridat manera ta di dia ku solo na laira. Rápidamente nos ta bolbe pasa e skema di play-off, sinku di sètèmber 2021 di shetor djanochi Vespa kontra Estrella, ocho di sètèmber 2021 ku ta riba un djarason Real kontra Atletico Flamingo. Esei tabata e promé rònt. Pa e di dos rònt dia diesdos di sètèmber nos tin Atletico Flamingo kontra Vespo. Djarason nos tin diesinku di sètèmber Estrella kontra Real Rincon. Esei ta di dos rònt. Di tres rònt nos tin dia diesnuebe di sètèmber ku ta riba un djadumingu Vespo kontra Real Rincon. Dia bintidos di sètèmber ku ta riba un djarason, ochor djanochi, Estrella kontra Atletico Flamengo ku ta di e di tres rònt. Final nos tin riba un djadumingu shetor djanochi bintiseis di sètèmber, number unu kontra number dos. Asina ta ku e Kaya kuater ta bai drenta i tin hopi kos pa mira i nos ta konta ku un futbòl hopi hopi bon, bon hunga pa asina kada ken ku hinka gol por sigurá nan mes pa yega final. Erika, e otro informashon ku nos tin ta e parti di e Kopa FFB. E partidonan ku ta programá pa Kopa FFB ta esun di awenochi entre Uruguay i Juventus. Despues dia djabièrnè dia dies bo ta haña e ganador di e wega di e ganador ku ta ATC lo bai enfrentá esun ku a kaba na posishon number sinku ku den e kaso aki ta Young Boys. I despues bo ta haña dia dieshete di sèptèmber ku tambe ta riba un djabièrnè ta bo ta bai haña e wega di entre e Esun ku gana awenochi entre Juventus i Uruguay ta bai enfrentá ekipo di Vitesse ku ta ekipo ku a kaba na di seis lugá riba e tabla di posishon. I e final di Kopa FFB ta tuma lugá dia un dia promé dia òf mihó bisa djabièrnè dia binti kuater di sèptèmber ku ta dos dia promé ku e gran final di kampionato mes. Ku ta bai entre e ganador di e wega entre Young Boys i ATC i e ganador entre Vitesse i e kontra e ganador di Uruguay i Juventus djawe nochi. Esei lo ta bai ta e parti di Copa FFB. Nos ta wardando ultimo yamada. Nos ta wardando ku tin mas yamada pa duna skor. Un di un yamada pa duna skor di e partido di djadumingu entre Vespo i. No, Juventus. Esun di Juventus falta. Esun di Juventus. Ok, Juventus Uruguay. I uno tambe pa Vespo. I uno pa tambe pa Vespo. Nos tin yamada, nos wak yamadanan no ta drenta. Si no tin mas yamada, nos ta bai den parti di e kasnan komersial ku ta si. Hey, nos tin un yamada. Den pito nos tin un yamada. Yamada, bon tardi, bo ta den aire. Aire, bon. Un bon tardi. Ta Ibi. Ibi, bo yama pa duna skor? Si. Si, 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 mi a yama pa duna skor. Djadumingu. Bon, e, e Nan no skor comida di, recién djadumingu. si. No, no, e skor di Juventus kontra Uruguay, mirando ku Juventus a gana Uruguay un nada, mi ta kere ku e wega aki ta bay sali empate. Empate. Kuantu? Kuantu? Si. Bon, sero sero. Sero sero. Anto djadumingu? Bon, e djadumingu, e wega di djadumingu aki, Estrella ta gana un pa nada. Un pa nada di Vespo. Di Vespo, korekto, juist. Korekto, esei ta e skor di E Ibis Rouse. E skor di Ibis Rouse. Anto hopi forsa bisa Erika pa mi ku otro siman lo mi papia riba tokante lusnan. Anto bisele pa mi tambe ku no risheshi pero la el a traha un trabou ku nos presidente manera un manera un FBI. Bo a komprendé? El a papia ku e manera un FBI. Un FBI. Erika a skucha, e ta kontestá bo. Danki, Ibi. Sí, Erika. Feliz weekend, Ibi. Nos mirando ku yamada. Nos a tuma último yamada, último yamada. Ya, bon tardi, kon ta bai? Aki nan ku ta Boy Yanga. Boy Yanga. Mi ta tuna e score di djadumingu. Mi ta bai bisa algu erbij, mi ta voeg algu erbij. Si Vespo traha su team manera ku nan sali kampion. But, um, uh, boy, Riba uh, Reds, boy, boy. Entro pini sino, la mi papia. Um, Vespo tras su team. Gil Boy, Buton, ah, riba un rek. momento, boy. Un un momento, Dank je. escucha. Um, score di No, no, ja no, domingo, ah, nos tin, nos, e llamada nan ta, klaar bo por duna pa, e, e wega djawe nochi bo por duna bo score. E wega djawe nochi, um, mi ta kere ku Juventus por gana un nada. Juventus ta gana un nada. Esei ta Boy Winklar. Juventus. No, no, Boy Yanga bo ta bati Boy ku ne, Yanga, brother. Boy Yanga, Boy Yanga. Boy nan ta hopi tambe. Ja, pero Boy Yanga bo ta bati ku ne. Boy Yanga. Sí, den parti final, Di Erika. parti Erika Mercera, Feliciano Piloto y Ryan y Ryan Renny, Renny Winklar nos kier a yama bo un felis weekend y corda si bo ta bebe no stuur, si bo ta stuur no bebe, un trafico sigur ta bon pa nos tur. Nos ta conta cu boso sintonia djamars cu Dios su poder mirando cu djaluna ta dia di bandera. Felis weekend. Ayo! Lucy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e Chines Sing Seng antriol pa riba antriol pa bou den stash den montaña tur ta cumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa camara ta bende porta y bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida cu long ta bende tur midi di tayer pa seka long y lo keda contento Long ta warda bo na kamin di bai Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines Sing Seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kabi yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nechi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse. Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe, di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su seta di oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax. I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofresé bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Weima Boneiru ku su fèrf Valspar, e fèrf ka yega i a pega. Bo mesa Valspar mi ruman. Ora bo ta fèrf bo kas, bo ta fèrf bo kantor, bo ta fèrf bo negoshi, bo ta fèrf bo apartamentnan, mira aki, Valspar. Mi ta rekomendá bo e fèrf aki ta traha spesialmente pa e klima ku nos tin aki na Boneiru. Nan tin tur tipo di kwashi, nan tin ròl kwas, nan tin blòk kwas, nan tin kwashi un duim, duim i mei, dos, dos i mei, tres, kuater i nan tin tambe tur tipo, por bisa por ehèmpel di beits, nan tin marine paint i tambe Weima ta ofresé bo tambe generator marka Firman, nan ta traha yabri tambe Good Lucky ta situá den edifisio di Weima Boneiru. Solo pa Oswald di Weima. Special Security Services, seguridat di bo kas, seguridat di bo servicio, un por aki den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròle kamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bania der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa. Pavo Real ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou, mi ta recomenda bo Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Pavo Real. Dies kantoor di numero rond Boneiru y cu mesun amabilidad, cu e mesun smaak, cu e mesun amor nan ta dabo na Loteria Pavo Real. Suerte pa awe na nomber di Loteria Pavo Real. Y Pump Station Rincon pa bo ta en trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pump Station Rincon. No lubida tambe ku nesesita bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ta en super trankil, ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, paso e fun ku ta bende blòki ta esun ke bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e bebida mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan mi a laga sa ku webonan di win ta dushi! Pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Cuiter pa tur heavy equipment na cuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki cuiter, cuiter, cuiter. Nan tin porta y ventana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru akinan di porta y ventana aluminium ta na cuiter bo mester ta. Cuiter ruman nan ta warda bo, claro, na Caya Corona pega cu Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester oficina numero nos trea, mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, shaving dish, tayo, bestek, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Ba kasa dos tres bia kos un bai bon, bo tin pensa di kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasinan primera santa komunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kria bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Saragoza huntu ku Patun Saragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomenda bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha bo mes sa e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil, bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mesun grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di Musika Boneriano pa bo yu siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai mala di lekkere pizza di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai. Dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di djesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya. 782 1586 ta numero di telefon. Yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra, djadomingo. Y Union Mini Market, nan ricibi fruta y berdura fresco. Ayer mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Market cerca. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe. Esu si e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi Union Mini Market. Culebra, no ke mira Colega, ta mi bon amigo Culebra, fingi di ta mi amigo Colega, ke mira mi crece Culebra, ke mira mi progresa Ken ta mi colega Culebra, ken ta e culebra Colega, ken ta mi colega Culebra, ken ta e culebra Wak bon. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stock. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá, mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un prijs spesial den stock. I manera nos ta bisa semper, inbertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe, tur kaminda. No tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Meinta, merdia, atardi i anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edishon di Trans Noticia pa awe djabièrnè no ku nos tin tres di sèptèmber. Ya ta fecha number tres. Nos ta sera e siman aki ku manera kustumber nos turno liber. Djaluna ta dia di Boneiru. I natural no tin hopi aktividat, manera ku nan a bisa, relashoná ku Covid, pero ketu bai tin diskushon a kontinuá rondó di e himno. Nos ta komprondé ku a bini un no vershon nobo, a bini un akompañamentu musikal nobo di e himno di Boneiru, dus un orkesta ta tok'é. I e ta wòrdu kantá pa un grupo di kantantenan boneriano. Ántes bo ta tene toká dor di piano i kantá pa Ars Kantante ku tabata un kor i awor aki e ta e idea ta pa e wòrdu toká dor di un orkesta harmóniko, es un orkesta ku hopi instrumènt i kantá pa un kantidat grandi di kantantenan boneriano. Awe. Dus nos ta kere ku esei a keda klarifiká. Pero awe nos a haña un komunikado ku nos ta konsiderá bastante interesante ku ta duna un otro dimenshon riba dje i nos komo medio responsabel no ke laga e dia aki bai sin haña sa presis ta unda e sapatu ta primi. Komo tal nos a pidi e frou Judith Jude Finis. ku nos por a yam'é, pasobra te a skibi e karta, el a un petishon na diputado en kuestion. Nos tene na telefòn pa nos tende su punto di bista pa loke ta trata e aspekto di himno. Un lea e ta e no ta kontra di himno, e no ta e ta orguyoso di Nueva etcetera, pero el a trese e dimenshon ku mester tene kuenta ku aspektonan di herensia kultural, e intangibilidat di un herensia kultural E tratadonan di unesco y otro tratadonan cu ta proteha e tipo di herencia culturalnan aki y na su manera di mira e forma cu a atende cu e himno no ta esun corecto, en todo caso no ta di acuerdo cu segun e convencionnan como tal. Mevrouw Jude Finis, bon tardi, bon bini. Bon, bon tardi nochi. Laga nos, laga nos, laga mi hisi mi mic. Jude, bon tardi, bon bini den nos programa. Danki, bon tardi. Mi a yama bo pasobra en berdad bo a trese un otro dimension, anto mi ta cuminsa un pida di bo carta cu ta bisa aki tres dia nos ta celebra Dia di Boneiru cu alabes ta dia di nos himno cu ta nos herencia cultural y ta algo bunita y sigur cu nos mester ta orguyoso di dje. Pero pari caminda mas, anto esey ta bira mi pregunta. Bo ta pidi por fabor hold on ku lansamentu dje himno i tuma tempu pa investigá derecho públiko pa goberná i pa ku ehekutashon dje proyekto ku ta trata herensia kultural kual ta di pueblo, trata e situashon ku profeshonalismo segun e prosedura legal. Kiko segun bo a pasa òf kiko segun bo no a bai manera korekto? Locual cu mi ta realisa eigenlijk cu mi ta kere OLB mes no sa con e maneho di erfgoed ta, dus maneho cultural intangibel. Paso maneho cultural intangibel ta worde proteha door di UNESCO na prome lugar. Anto esey ba mester ora bo ta ehecuta un proyecto cu ta mara na esey bo tin cu sigui e proceduranan tambe cu nan ta pidi pa bo sigui. Anto esakinan ta cosnan legal di e di e riba e tereno di kultura. Oké, anto e procedura dai ta vastgelegd un caminda? Sí, naturalmente. E himno mes tambe tin su ordenansa ku a wòrdu vastgelegd na diesnuebe ochenta i tres. Einan kaba e ta bisa ku no mag kambia nada. Mi ta komprondé ku, ba misa e parti di renovashon ku nan kier a realegre, realegre. Pero eigenlijk tambe bo tin ku sigui un un procedura promé ku bo por ehekutá algu ku ta vastgelegd na promé lugá i tambe si ta si nos ta papiando algu di pueblo pasobra esei tambe ta algu ku hopi hende no ta komprondé ku e himno por ehèmpel e manera ku e kosnan a bai ta gobièrnu ta hasié vanuit su punto di bista pasobra e a disidí ku ta bai hasié pero e himno no ta di gobièrnu. Dikon e himno no ta di gobièrnu? Paso e ta un un patrimonio intar intangibel. Intangibel, si. Yes, e ta un herensia intangibel, anto esei e ta protehá, anto esei ta protehá ku e ta bira di gobièrnu, pero ku e ta keda di pueblo. Oké. Dus einan e kos ta sintá ku sowieso el a bai robes. Ora bo bisa mi ku e ta vastgelegd den ordenansa, bisa ku bo tin ordenansa bo dilanti, pasobra mi a bai purba busk'é, pero mi a haña chèns di hañ'é. Pero kiko ta vastgelegd? E e letra, e melodia i E ken melodia. i ken ta tok'é? E melodia ta vastgelegd, e letra tambe ta vastgelegd. Mi no a mi no ta kòrda ku e hende ku e kompositor ku tur esei, mi no ta kòrda kiko tur, pero Sigur sigur mi sa e letra i e melodia. Ok. Awor laga nos bisa den e kaso aki, prome ku nos bai na e proseduranan ku bo ta bisa ku mi ta mi ta komprende unda bo ta bai, si e e letra ta keda meskó, si e melodia ta keda mesun kos, solamente, a lo menos loke e diputado a splika, solamente en bes di e wòrdu toká dor di piano so i kantá pa e kor di kars kars ars kantandi, Awor e ta wòrdu toká dor di un orkesta, un orkesta mas grandi, i kantá dor di un grupo di kantantenan, artistanan boneriano. Pa e ti esei tambe, segun abo, e prosedura no por bai asina? Bo mester. No, naturalmente ku no, pasobra nos ta papiando di ochenta hende ku a partisipá, ku ta nifiká ku ta ménos di un por shento di e bevolking di Boneiru, kaminda e himno ta di bonerianonan, e himno ta di tur hende, ke men nos no ta Nos no por papia kuenta ku ochenta hende so a partisipá. Ta henter Boneiru mes por partisipá, hasi un selekshon, antes esei ta e partinan di prosedura. Bo ta traha un prosedura kon kos tin ku kana pa henter pueblo ta di akuerdo promé ku bo por tuma bo desishon riba un kos ku no ta di bo. Oke, ora nos ta yega riba e prosedura. Kiko segun bo e prosedura ta preskribí? Si dado caso, si den caso cu e diputado of e gobierno of cualkier hende ta bisa tene ta un bon idea pa nos ban renoba e himno of ban pone un un orkesta bou di dje etcetera, kico ta e procedura cu mester cana segun bo? Nos no sa pasobra no tin cultuurbeleid. Oh. Si. Anto si bo no tin e beleid ei, bo tin ku bai ku e konvensinan, loke UNESCO of of otro ta ta dikta den esei. Anto kiko nan ta dikta? Mi no a wak kiko nan ta dikta, esei mi ta kere ta tarea na nan pa wak kiko UNESCO ta bisa, pero tin ku hou rekening in ieder geval ku prosesonan regal di herensia intangibel. Ok. Ke men si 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 mi komprendé bo bon den bo konklushon ku bo ta bas bas skibié tambe den sumario ku bo ta unu bo ta konsiderá e himno di Boneiru un herensia kultura kultural intangibel. Si. Esei ta unu. Esei ta nifiká ku e ta di pueblo. Juist, esei ta nifiká ku e ta di Dor ku e ta, juist, dor ku e ta protehá, dor dor ku Boneiru ta tin un kultuurbeleid fi vigente, esei ta nifiká ku e ta wòrdu protehá dor di UNESCO, ku ta protehá herensia intangibel. Anto si esei ta e kaso, e ora e no ta di gobièrnu pero di e pueblo. Esei ta nifiká ku gobièrnu nunka mag mishi ku un herensia kultural intangibel. Oké. Pasobra esei ta di pueblo. Anto esei asina e ta. Oké, promé ku ba, nos a papia ku ami ku piloto ta papia, ban un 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 hipotes hipótesis. Ami ta sali mañan bin radio, mi ta kohe himno ku su letra, ku su melodia, mi ta tok'é ku un kitara, grab'é. Feliciano ta tok'é ku un piano, grab'é. Abo ta tok'é ku un violin, grab'é. E e tin balides? Sí. Paso algo asina ta bon, paso bo ta cuminsa crea, bo ta, nos ta bezig ta experimenta. Anto ora despues di un proceso, bami di cinco aña, dies aña cu nos a experimenta, nos a bay wak, ah, cual tabata e hit eigenlijk, cual ta esun cu hende gusta mas tanto. Anto ora nos bisa, ah, ok, esey ta great, por tanto nos a bay e direccion. Kimen Tin henter un proseso, por ehempel e parti di e idea, despues ta bin e parti di eksperimentacion, ta bin e parti di selekshon, anto despues ta bin parti di traha samples, despues ta bin e parti di ehekutashon. Anto esei ta gewoon simplemente e sistema komo ta diseñá, komo ta produsí, anto komo ta ehekutá riba tereno kultural, riba tereno di kreashon, anto riba tereno artístiko. Oké. Ke men, mi por bisa den un forma cru, si e proyekto aki Kontinuá, wòrdu presentá djalumingu awó, djaluna awó, pordon, manera ku ta tokando na ininsio i serada di Eilandsraad su reunionnan. No ta posibel toka esun nobo? Esei ta posibel pa toka esun nobo, naturalmente nan por toka esun nobo, pero esei ta bisa, ami no por bisa ke ta bisa, pero esei ta esei ta splika tur kos atrobe. Anto. Ya, lokual ku e lo hasi ta pone Boneiru su kara na bèrgwensa riba medianan internashonal. Anto esaki anto dikon? Pasobra dor ku Boneiru ta representá dor di UNESCO via Hulanda, pero dor di nos geopolítiko sistema kaminda ku nos ta na Zuid-Amerika, nos tin un representante di UNESCO na Boneiru ku a tuma kontakto ku OLB, ku a ofresé nan yudansa, pero di un òf otro manera Nan no a bin bek of e kos no a logra, mi no sa kiko a pasa, pero esei ta nifiká ku UNESCO ta bai touch ku Hulanda, bisa Hulanda bo un di bo yunan ta bezig ta viola e lei ku nos a pone pa protehá herensia intangibel. Ke informashon ku bo tin ta ku UNESCO of un hende ku ta representá UNESCO a hala atenshon di gobièrnu? Sí. Ok. Kiko bin afó nos no sa, esei e diputado of gobièrnu. Ok. En ieder geval gobièrnu sa si ku tin un representante di UNESCO na Boneiru. Sí, sí, sí. Esei ta duidelijk. Esei ta duidelijk. Anto, sí, anto kiko ta bai pasa e ora ei? Si Hulanda ta haña sa esei, ta bira gewoon un bèrgwensa fatal pa tur gobernante na Boneiru ku a sinta e último añanan ku niun hende por a trèk Or di esun ku ta representá kultura ku no tin un cultuurbeleid, esei ta nifiká ku e henter e sistema di di kultura na Boneiru no ta funshonando pasobra e lei no ta den vigor. Bo a mester e cultuurbeleid no ta e no ta den vigor. Anto esei ta gewoon un bèrgwensa pasobra nos tin un diputado di kultura pero nos no tin eigenlijk un beleid pa ehekutá proyekto. Esei ta nifiká tambe ku tur proyekto ku a wòrdu ehekutá den e tempunan aki tabata gewoon inbálido i ilegal pasobra no ta tin un beleid pa sigui, no ta tin e struktura pa sigui. Porque men ta gewoon bisa ku cuando le da la gana a traha un kos. Sí, ke men ban bisa e e um, a wòrdu ehekutá sí, pero mas riba nivel um, operacional van ah leuk, nos tin un proyecto en zo. M'a komprendé. Den e ban bisa den sistema kultural profesional anto internacional e no ta traha asina. Si bo tin un idea, bo ta wak, bo ta pasa henter un template di um, di regla pa promé pa bo vota, anto despues despues bo ta bai kuminsá den e parti di brainstorm, eksperimentá ke esena. Ke menen un ta asina asina bo mester si bo ke traha riba nivel internacional anto riba nivel um, kon kon bo por bisa nivel halto. Um, bo por gewoon pone un cosa asina. P'esei mi ta haña hopi straño, anto lokual ku mi no a gusta tampoko ta ku Nan ta pone un smoothie paso un hende ku a wòrdu nominá pa un Grammy Award a bin show nan e e e e sample. Sí. E kos no ta bai asina paso den e toevallig awor mi ta bai bisa toevallig ami tambe ta un hende ku a wòrdu nominá hopi bia i tambe a wòrdu i a gana premionan internashonal hopi bia. Por ehèmpel mi a gana di dos di dos lugar ku mi a trapa. Mi a traha paña pa nos deportistanan di Olympische Spelen na Londen. Mi a traha pa famia na Real. Tur eseinan. Pero esei no ta nifiká ku mi bestaan van dienst ta pone ku ami tin e derecho riba tur e sobrá bonerianonan. Pasobra tur boneriano ta doño di e e herensia intangibel. Ke men si, si, hopi bunita. Ke men si mi por volg eigenlijk e procedura lo mester tabata ta un decision pro forma ku ke bai cambi'é. Anto lo bisa, bisa por ehempel tra un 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 invitacion na tur artista, mi sa ke mas, hasi un aanbesteding. Laga hende bin bin ofresé kiko nan ke. Ora bo ta selekshoná, hasi un eksperimento kon e ta funshoná den práktika. Anto bo ta traha bo beleid tambe dervan, ke bo ta pone e voorwaardennan kon e tin kiko e hendenan mester voldoet na dje, etcetera, pa tur hende sa. Pa e mester eigenlijk nos ta papiando ku gewoon no tin demokrasia. Ma komprendé. Basikamente. Ma kaptá bo ki bo ke wet. Oké, ke bei bo karta bai aden, bo no hay niun reakshon ainda di nuende? No. Oké. Dado kaso e wòrdu presentá tòg ofisial, bo tin akshon ku abo por hasi? Sí. Otra bo ta bai bisa nos ta kuai ta, pero bo bo tin akshon. Mi ta komprendé, mi ta komprendé stratégikamente, pero tin akshon ku por tuma lugá. Sí. Anto ku loke sí bo bisa, un akshon di bo asina lo no, laga mi pone asina, su konsekuensia por ta ku kara di Boneiru ta na bèrgwensa. Sí. A komprendé. Ok. Bon, dus nos laga, mi ta kontento ku bo bo a splika bo punto di bista, m'a pidi diputado. Dispensá mi ku mi ta asina bravo, pero mi ta sinti, mi ta haña asina tantu apps di hende, mi ta haña asina tantu persoonlijke verhalen, hopi hende ka wòrdu aserká promé, despues laga na kai, hopi hende ka manda nan kosa den no a tene nada, anto e e frustrashon ta asina bibu den nos komunidat pa asina tantu tempu riba e parti kultura. Anto ora ki mi ta bisa gewoon no por mas. No, ok. Anto mi tambe ta hende, dus los van ku mi ta traha, um, unda ku mi ta traha of whatever. Sí. No por mas. No, mi ta, mi ta, mi ta bisa bo tambe mas, mas skibi e diputado, m'a bisa dus ku bo ta bai duna un kos, si e ta desea di duna un reakshon, e ta mas ku bo mini, el a bisa mi ku ofisialmente e no a haña e karta ainda. Anto. El a haña e karta sinku ora di mardugá den su post di Bonaire punt gov. Ah bon, ok. Bonaire dot. Alright. Ora laga bisa bo kos ta bisa, e ta komprondibel awor pa tur hende, to fe di Anto kua. fuera di esei tambe mi a manda e karta archivo, mi a manda e tur pa tur medio di komunikashon i tur otro diputado tin e i e eilandstraat i gezaghebber. Ah wel ta kla, ke men un tin hera ku tur e tur e sekshon ofisial Anto ta e ta disponibel. den tur app di tur hende anto ku riba social media. Ok. Bo ta tin algu mas ku bo kier a trese dilanti promé ku nos sera? Danki pa invitá mi. Sí, nos, ora mi ta bin bèk, mi ta bai ku vakansia, mi bin bèk, nos lo traha un programa un tiki mas amplio riba henter bo vishon riba loke kon kon kultura lo mester funshoná. Bon. Bon? Ok. Danki ku bo a bo a akseptá riba short notice tòg pa bo papia ku nos. Esei tabata Jude Finis kende a trese un otro lus riba henter e problemátiko di himno aki. Ku mi ta kere ku konseho bo ta pará den dje e ta bon tòg pa e hendenan ofisial tuma nota bon ta kiko a pasa aki i tòg laga hasi un investigashon ta kiko e koki ta nifiká. Nos tin oyente? Oyente bo ta nia? Bon tardi, bon felis djabièrnè. Tende, mi ta 100% di lokual ku e juffrouw i kabi bisa ta Eric Soliana. Mi tambe ke duna mi opinion. Mi no tin nada kontra kiko nan ke hasi ku e himno. Pero importante ta kana e kamindanan korekto i mayoria kos ku juffrouw a trese dilanti nos mester tene kuenta kuné. Ami ta kere bèrdat. Si mi tin duna un konseho, no lansa e himno ei, ward'é, bai kana e kamindanan korekto, pasobra si no bo ta pone un mancha masha mahos mes riba e himno ei. Anto ami tambe a bisa riba retnan sosial, pasobra mi tambe tin derecho di reakshoná, ku mi a bisa no taba e momento oportuno ku prioridat pa hasi lokual ku nan ta bezig kuné. Di dos, m'a menshoná kuantu kos lo bo por hasi ku esei awor aki pa bo regla e problemátika nan ku tin i tambe basá pa bo por yuda e parti kultur kultural históriko. Entre otro, e fondi por a invertié laga e eskritornan traha bukinan basá bèrdat riba por ta historia i himno ku por usa pa eduká nos muchanan Pa nan sa ki balor un himno tin, ki balor bo bandera tin, kiko Boneiru a nifiká. Anto ora e bukinan ei por drenta e studio di nos hendenan. Anto e ora pa nan lanta ku amor den kurason pa nan himno i bandera i nan lugá. Por hasi otro tambe, m'a komprende 43.800 dòler. Por a drecha, por ehèmpel, un slipway bèrdat. Pa asina E piskadónan di ménos dolor di kabes pa sali buska nan pan Esei no kada ta dia. por, esei no ta por. Mi ta defendé diputado esei No, pero no, na manera di bisa. Ah, bon, Awor ok. kiko si por, kiko si por, por a krea un tereno pa planta mas tomati ku berdura ku kos ku e pueblo por kome fedje. Tambe ta a parti kultural, to? Prioridat, bo ke men prioridat. Si, Ora pone. pone e prioridat. Ke men mi, mi no ta kontra, pero mi ke ami tambe ke ama sekundá lokual e Freud bisa, mi ke supliká tambe, please bestuurscollege, ku tur esnan ku tin un desishon, no lansa e himno aki. Kon bunita ku e por ta, mientras tanto ku no a kana e kamindanan korekto pa por trese, pasobra si no e ta bai bira un bèrgwensa internashonal. Ok, investigá tur kos, na momento ku e ta bon, e ora di bini bèk, laga pueblo duna su opinion promé, laga e kanda e kamindanan, anto e ora nos sa, awor ki si nos ta kla p'e. Pasobra nos lo no ta e promé ni último ku lo bai hasi algu na un himno, segun ami. Danki, felis atardi. Bon, esei ta opinion di Eric. Abo ta tin un pregunta bo tin? Ki pregunta bo tin? Ami por contesta tur si kor papi no amo cultura. Mi sa, mi sa, mi sa, mi sa, mi sa, pero Ya, ami ke mi pregunta ta? pregunta ta, ta di kon riba e isla aki nada, nada no por bai sin problema. Bo. Di kon mi no ta haña e yamadanan aki asina aki pa motibo di e E rotonda ku sí ta un problema di bèrdat. Dikon ora ku habri e telefòn ta djis un unu òf dos hende ta yama pa puntra ta dikon te ainda no tin e resultado di e investigashon di e rotonda? Ke men ku si gobièrnu a disidí di buska un orkesta pa bin toka e himno djaluna awor? Anto e rei tampoco mag, pasobra ta un orkesta ku no ta esun ku ta kita yam'é ars cantandi. Ars cantandi. Si, ku mayoria di hendenan lamentablemente ya ni sikiera ta ei. Ta ars cantandi so por kanta e himno ei, laga mi bisa bo nochi, ami ta portugues mi ta. Bon, e himno di Boneiru lamentablemente ami. Ya, mi no ta gaña niun hende, ami no ta duna mi ni ni friu ni kalor. Ya, pero mi mi no ku mi no ta respet'é, mi ta respet'é, pero e no ta duna mi ni friu ni kalor. Bon, pero ora ku ami ta kana, mi sa ku ku hendenan sa mira mi ta kana, mi sa kana djaki te wèp bin bèk kasi tur atardi, último dianan aki no. Bo sa tin ora mi ta haña gana di tende himno portugues. Ya. Anto mi ta buska riba internet, mi ta haña hopi vershon. Mi ta haña di banda munisipal, mi ta haña di banda di bombero, mi ta haña di banda di polis, mi ta haña di banda di esaki, banda di esaya, asta mi ta haña di Filarmonica di Londres, imagina bo. Anto esei ta esun ku mas mi ta gusta. Anto mi ta toka esun ku mi ta gusta n'e momento ei. Anto tur pa mi ta himno portugues. Oh, ami no ta mira kiko ta e lokura dikon tantu kos asina aki djis pasobra awor aki a buska un orkesta grandi. Anto un orkesta grandi no bisa mi ke kosta dos plaka. Anto a graba e vershon to e e e si e vershon toká dor di e orkesta ei ku ta e mesun letra, no a kita niun tilde di e di e letra, ni no a kita e melodia, no a kambia nada na ne. Ami a yega tende vershon na di e himno portugues ku e melodia no ta ni esun. Exactamente manera ami ta gust'é. Ja. Ya? Pero mi mi haña ku ta un otro un himno e tabata. Mi ta bai, mi ta Ami duna. no ta comprende Ami si, e mi si ta, mi ta com. locura aki No, e ta locura, rond di e no. cos aki. No, e ta locura, tende. Bo mester scucha bon si ke, ke, Matermeña. bo mester scucha bon ke juffrouw Ok, Fini. pero mi tin un hende na Ah, bo tin un liña. hende, si bo Sí. ta, bo tene, oye, bo na liña. Sí, danki. Boa yanga. Sí. Um, lo cual ku Judy, a mi ta completamente ku Jude uh, eens. Um, pa mi, um, verdad ku pueblo mester por a, a duna su su uh, idea, su version riba e paso ta di pueblo ta, no ta un ta un escudo ta, no ta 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 nuende ta, ta di nos tur ta. Pero pa bo scoge un par di cantante pa bo bai canta e himno awo ami ta reacciona awe asinti. Paso mi version tin cu bin ainda. Anto mi idea anto no por bai tene ki awe mi ta papia mi ta papia na radio cu tur hende por con ta bisa Scucha. scucha kico boy su idea ta pasobra mi tin himno tambe cla completo. Mm. Mi idea tabata pa mi yena e stadion di playa, un, un bia mas mi ta bisa, yena es ku e bonoriano pa e bonoriano kanta su himno. E himno no ta di ocho hende ku ta bai kanta den studio. Ja. E himno ta di nos tur e ta, nos tur por kant'é den stadion, grab'é, bot'é riba mi version di músika ku mi a hasi, ku tambe ta orkestral. Ja. So mi usa diesinku viol, diesinku cello, mi usa tur kos mi a usa mesun kos ku bo anto ma promé ku mi a hasié mi a hasi un onderzoek kiko kon Bo tin ku tene bo na e reglanan manera Dios ta bisa ku bo tin ku tene bo na dje ku bo por hasi un himno internashonal. Ke men akinan no tin wega, anto ami no ta bek. So mi a bisa ku mi ta bai e biaha si biaha pasá ta tin esun e jingle ku mi a hasi pa Tourist Bureau a kue. Bai bai San Domingo pa bai hasi kos ku Chicas del Can, pero e biaha si boy no ta tuma e palo ei. Ja. Para warda bo san kurpa so kos ta bai pasa. Bia pasa Abel ta puntra ku ku boy a a pone un prijs pa boy su trabou boy ta ta dun'é of ora bo bini Eh, boy sa mi mi por dun'é wak ami ta bai kobra 35 mil dollar si anto e sobra ami lo a yuda e muchanan ku ta bai skol sin Ku ta ku hamber, ku nan tin kumina, anto e hende bieu nan tambe. Esei mi ta lo hasi. Ok. Danki pa Ja? bo, bo, Ok. bo, bo Bon bon. Danki. Feliz weekend. Si, si mi komprende Jude bon, kòrda bo mi no ta eksperto, mi ta bai buska e UNESCO. Si mi komprende bon, un por tin nada kontra, manera mi a puntr'é ku si abo toka ei una ku violin, ami toka ku kitara, otro toke, pasobra esei ta mi libertat di toka ei na manera mi ke. Ora, ora ke ta sali segun mi for di gobièrnu e ta bai un tito, tinto ofisial. Esunnan ku bo ta skucha ora bo ta kana bo kaminda di bai wèp ei, di Filarmónico di London, di ban, mi no sa, pero ta kosnan ku ta un banda ta tok'é. Pero por ta ta e gobièrnu portugues tambe Es, di laga nan tok'é? mi no sa. Loke mi a komprondé di dju ta ora ke bira un kos ofisial Tin regla pa bo hacié. Ta esei so m'a comprende. Sobrando hende por stroba stroba ami di toca mi di himno di Boneiru cu mi toque cu tambú. Pero ora ta bira un cos oficial, esei aparentemente tin regla. Oyente bo ta na liña. Sí, bon tardi cu Remy Ellis. Calvary. Ami for e kos a kuminsá mi a haña un tiki straño dor ku ami a pensa ku e lo mester lo bai por ehèmpel Eilandsraad promé. Mi no sa pa ta mi ta robes, pero ora ku mi a yama un miembro di Eilandsraad puntr'é ku mi a tende tal kos via media ku nan a manda pa mi, e bisa mi no sa nada, mi a mand'é p'e. Ora mi a mand'é p'e miembro di Eilandsraad, e ora el a e buska pa esaki mi a di un tristesa, pasobra pa ami Eilandsraad ta doño di trabou di e deputado di kultura ei. Kon por ta posibel ku un deputado a kanando dilanti di su doño di trabou sin bin kuné serka nan den raad papia over di dje stipul'é bai kuné? Atrobe ami mes no tin ningun problema ku e sun idea ku nan ke bin kuné, pero sin touch ningun letra, sigur sigur ku no, pero den e sistema di hinka mas muziek esainan ya e lo por ta bunita. Mi no ta bai pa e echo, e echo di e slordigheid. E sistema ku e gobièrnu, vooral e dosnan blou gobièrnu sinta ku gusta hasi kosnan hodido kontra e pueblo a sigui hasié. Manera un persona bisa orati ki dia a yama duna un kos positivo, kana nèchi, mi ta komprendé tur kos no por bai bon manera nos tur a deseá komo siudadano. Pero karamba, ta kiko e gobièrnu aki mester sigui hasi kiko e pueblo aki awor tèsta ku un kos ofishal di un pueblo ku ta un himno. Mi pregunta ta atrobe ori dikon e no a bai eilandsraad promé? Anto deputado con cu e cana cu anto awo ki pueblo a bisa si el a yama cu prensa a mande prome cu el a bin cune. No ta un berguensa mi rumannan. No comprende. Boneiru pa djaluna cu Dios ke. Cu Dios ke. Feliz dia di Boneiru pa bo tambe. Bo, ke men e Lena ta bisa bon papiamentu e delaste palabra no ta papia aparentemente riba e asunto di himno aki. Ta bin ta bay tin mas discusion. Anto natural lo nos tin ku wak e lus ku a wòrdu bentá lo ta interesante pa tende si ki ta e opinion di gobièrnu CQ e diputado. Oyente bo na liña. Aló, bon tardi. Bon tardi. Sí, tende. Esaki ta mi opinion, no. Na Boneiru, e situashon di biba na Boneiru a para bira ku nos no ta mantené nos mes na e prinsipionan kaminda nos tin ku respetá, sea ku kualkier den kosnan ku nos tin ku hasi pa Boneiru, nos no ta respetá e prinsipionan i e balornan ku mester mantené pa e isla di Boneiru por tin un sistema ku nos ta biba den un pais kaminda tin regla, òrdu, hustisia i disiplina. E kaminda nos tur ta bin komprendé ku ta esei ta e faktornan ku nos tin ku mantené nos mes komo un teritorio pa e poblashon di Boneiru, pa nos tur komo habitante. Nos no konosé esei te ainda. E problema ta na Boneiru, kada hende ta wak den e último desaroyonan aki kon nan por haña dòria dòs plaka pa nan por tene nan boka abrí riba e isla. Aki nada otro. Anto esei ta e problema ku asuntu di. Rotonde, himno, struktura estatal, señor hulandes, pasport, loke sea, pasobra henter e asuntu di e teritorio, mi ta papia di e teritorio, asta poko dia mi mester a hari pasobra mi ta puntra esunnan ku ke atendé ku papiamentu, paso Tur idioma, pasobra mi ta kere ku e hendenan ku ke atendé ku ya, ku nan ke ta nan sistema di biba asina, ta esnan ke wak pa nan por tene nan boka abrí, pa ku ta haña nan tur kaminda den tur sektor, ta nan esnan mas sabí, mi ta kere ku nan mentalidat ta keda hopi atras, pasobra asta ayera ta tin asuntu di idioma, papiamentu, awor mi ta puntra esnan ku ta ya, ta nan ke sali dilanti pa atendé ku idioma papiamentu, pero nan no ta komprendé kon idioma ta funshoná tampoko, pasobra idioma ta mará na un teritorio, na un poblashon, manera chines, merikano, hulandes, loke sea. Idioma Boneiru ta asina e ta, Aruba asina e ta. Awor, den nos sistema nos tin tres isla ta papia e mesun idioma ku ta papiamentu. Awor, e mester komprendé ku e ta mará na tres isla, na tres poblashon diferente ku ta Kòrsou ku Boneiru. Anto, di mes ora bo ta papia di maneho, struktura i reglanan pa idioma, e tin ku kai bou di un sistema ku no ta yam'é nashonalismo ku ta bira e Patronchi di e nashonalidat di e teritorio kaminda e idioma ta wòrdu papiá. Pero e hendenan ku, ya, aparentemente ku ta sensonan ke wak pasobra asina e sistema ta Boneiru ta politikamente kon bo mir'é asina e ta pa wak senso pa biba riba e teritorio tini anto nan no ke tin nada di aber pa defendé e teritorio pa regla e kosnan manera e teritorio tin ku wòrdu manehá i goberná i atendé kuné den prinsipionan di strukturanan. Pa asina nos por tin un sobrevivencia humano. Kaminda tur hende ta respetá nos, no, nos no tin esei pasobra no conoce esei. Kada wak sen ta tur tipo di cosnan, fantasma bin cu tur tipo di cosnan pasobra ta sen tin, anto wak con esena e por yega den saco di calke hende, ya, pa pa asina nan por biba bay supermercado, come, bay banco, bay fia sen, haci kico, traha cas, anto Niun hende no ta responsabilisá nan mes na e teritorio pa atendé ku e prinsipionan di e poblashon di e teritorio komo ku tur teritorio tin na mundu, pero ta nos so no konosé esei. Lanta tur dia ataká otro su opinion, tin ku proyektonan fantasma pasobra ai nan tin sèn ya pa bai den sako di sierto hendenan, polítiko, loke sea, grupo, loke sea, religioso, loke sea, pasobra ta asina e ta na Boneiru nada otro. Anto yu hende no ke Papia di e prinsipionan kon nos poblashon tin ku wòrdu ya manehá i di goberná na e normanan di kaminda ku nos tur ta respetá otro, kaminda nos tur tin un sobrevivensia na final di dia riba e teritorio aki komo habitante boliviano. Paso felisitá riba wikènt tur hende. Ok, danki Boy. Dus nos ta pone haña un lès kon nos tin ku handle. Mi ta kere ku e asuntu di papiamentu tin un un aspecto masha masha importante riba dje, enton mi ta spera cu tur hende ta comprende, si nos no atende cu papiamento nos ta perde, mescos si nos no atende cu nos poblacion boneriano ya caba e ta minoria, si nos no traha un maneho dje idioma nos ta perde. Esey ta un aviso, no tin nada di haber cu nacionalismo, e tin haber cu realidad. Si bo no bini cu un maneho di bo idioma, si bo no bini cu un maneho di bo inmigracion, bo ta perde bo isla. Oyente bo ta na liña. Nos isla ta perdí caba, Nachi. Bo pio atrobe. Nachi, te. Ama keda den coy scapa ainda. No tin nada pa scapa mas. Nachi, mi ta bay trece un cos dilanti pasobra manera mi a bisa Nachi un biaha awa cu nos no por keda ketu mas na Boneiru. Wak, mi a mi tin un famia cu tin un cunucu. Ok. E buki a yena. No ti sa ke buki ei e por yena. Yena ta dor di paga huur kada bes nan ta stempel asina? Korekto, el a kaba hopi hopi tempu. Mi a hiba e buki na drop pa nan kambia e buki pa mi. No kambia pa nan renoba e buki pa mi. Dan un buki nobo. Korekto. Ya. Djamas ultimo mi a bai na drop, mi ta bisa nan mi a bin pa wak si e kos ta kla. E frou inosente ta puntra mi, ta ki dia meneer ta trese buki? Mi di ku na dia diesdos di januari 2021. Mi a keda ke el a ke mi di ku ne tene ki frou. Si mi no haña un kontesta awe òf te djabièrnè, mi ta bai diputado. Primeramente mi tin ku bisa ku ora ku mi a hiba e buki, un empleado a bisa mi, sí, pero abo no por atendé kos ei. Mi a bisa, no, pero dikon mi no por atendé? Ami e parti di e famia. Mi mi tin autorisacion di e hende pa mi trece buki pa mi drech'é, pa bo boso drech'é. No, pero bon por bon por atendé. Ok. Mi a keda wanta, wanta, wanta. Bo tin cu duna mi bek. Si mi no por atendé, bo tin ku duna mi bèk. Sí. Awèl, djamas, último mi a bai, mi a topa un jufrou inosente, mi a bisa, Jufrou, e buki no ta drecha ainda? E di ku mi, Ki dia meneer ta dese? Mi di ku ne, Dia diesdos di yanüari 2021, ke men shete luna pasá. Mi a hiba e buki. Ora mi a bis'é e ora ei ku si mi no tende nada te ku djabièrnè, mi ta bai diputado. Diputado mi a kere ku ta señor James Kroon. Awel, awe mi a bèl tres bia. Mi a bèl mitad di diesun, mi a bèl mitad di, mi a bèl diesosor. A bel mitar di 12, mi no por haña komunikashon ku ningun hende. Di RNO? No, di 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 Diputado. Diputado. Ofisina di diputado. Ningun hende. Solamente e mi ta haña e resepshonista ku ta bisa nan ta ku e telefon. Ja. No, si kon por ta posibel pa un kos asina simpel pa cambia un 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 buki pa bo bai paga pa bo tin derecho di tin bo tereno bo tin ku warda shete luna ke men di diesdos di januari diesdos di augustus si nos warda te dia diesdos di september E ta bira nuebe luna. Ja. Anto ta ki kiko nos ta bezig kuné? Anto e ora ei mi ta komprendé ku e diputadonan ta bisa de bes en kuando, manera mi tende den wandelgangennan, ku e hendenan ta wèk nan tegen. Awel, un ta hendenan ku mi ke men ku puestonan haltu ta wèk nan tegen, e trahadónan tambe ta wèk nan tegen. Ja. Kiko bo ta pensa di koe? Mi ta tende. Ami loke mi ta, ma si mi skucha bo storia ku bo a konta. Storia? No, storia no, storia ke men, no storia den sentido ku ta charada, pero storia loke bo a trese dilanti ta ku aparentemente Nan ta bisa ku ta un, nan bisa ta yu di e doño lo mester mester atendé. Bo a mustra nan ku bo tin outorisashon di e famia pa bo dun'é. Si nan no ta ke pa bo atendé, nan mester a duna bo buki bèk. Sí, korekto. Anto esei nan no hasi. Ya. Nan no, un sierto momento un empleado bisa mi, pero bo por atendé ku ei. Asina ku el a tuma e buki, el a krea aserka bo espektativa. Korekto. Anto e ora ei mi a bai buska e, bo sa, mi a buska outorisashon serka e hendenan pa mi tuma e bèk. Bo por eskrito? Korekto. Kla, oí bo. Pero te ainda ketu, ketu, ketu. Ke bo tin e por eskrito tambe? Komo ta? Mi tin e outorisashon pa mi buska e buki, pero E bukinan no ta dreché. M'a comprendé. M'a comprendé. Hopi tristu, Nachi. Sí, awor tin un, tin un discusion grandi riba asunto di kadernota di grondbeleid cu no pasa den Eilandstraat. Henter e asunto di tereno aki, tereno di huur, di erfpacht cu propiedad, ta den un chucumpé bastante serio. Awor mi a comprendé cu dicon señor Bijkerk ta bezig ta atendé casonan Di hendenan ku a pidi tereno asina tantu tempu sin por hañ'é. Pasobra si mi tin un huurgrond, esei por kambia tòg? Nan ke traha un maneho nobo. Mi a lesa, mi a lesa, mi a lesa. Nan tin ku bisa mi ku nan ke traha un maneho nobo. Ya, ma desei ta Eilandstraat mester stipul'é, pero Eilandstraat no stipulá nada ainda. Pero manera mi a komprendé. Ku diputadonan ta bisa ku nan man ta mará hefenan di servisio, pero no ta hefe servisio mos. Esun ei bou tambe tin derecho. Ja. Bon, pasa bon tardi. Danki. Prome, prome ta pa papia di servisio, mi tin ku lubida un servisio malu ku un siudadano a risibí di un botika, di un botika. Un siudadano ku ta tin doló i lomba inmenso, el a bai pijnpoli, el a bai dòkter, final di storia el a haña un Mi un remedi, el a bay tum'é na botica, tabata net djedosor, ora ku el a drenta paden, e un dje trahadónan a bisa e otro, Tene, e shon, e shon ta mira ku ta djedosor a bati kaba ke men e ta atendé, e ta bis'é, Si, pero mi tin doló. E ta bis'é, Bo tin ku bin bèk un or. E shon di, Mi por bin bèk un or, mi por wanta e doló aki, mi por bay kas i kana, mi por kana yega na mi outo. Todo caso e señora a sinta e for di e lo e ta bay sinta warda te ora e botica abri. Un or a bini un otro hende di bon corazon a drenta paden a trece un tablet di kita dolor p'e. Pasobra un tur remedi bo tin cu tra. Ta cue bo ta cue den reki den un ca dun'e conta si ta cincuenta, trinta mi sa cuanto tin pa dun'e. Awor mi ta puntra mi mes pa bo corta un tablet for di e strip un ta mihor pa duna e señora su cay remedi bay cune. Dus ami por comprende ki servicio hende ta duna. Bo ta dje dosora bati, ta berdad. Pero e señora ta bisa bo, un ta pa wega ma bin aki den, ta hopi doló mi tin. Mi por cana ni sali fi hospital yega te na mi auto ke doló. Ta kiko ta costa bo? Anto doló ta doló. Doló ta doló si. Ma yega di tin doló. Pero kiko ta costa un hende asina pa drai yuda su prohimo? Ami por comprende. Sai bo no ta yama hende, bo ta yama un diabel riba pia. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi, Evo Zaragoza. Ami ta tin doló den mi bel te goed ku mi ta warda aki, pero bon wòri. Tene ki, awor aki no, mi ke desvia for di retonde ku karetera, ku himno, ku tur e konai. Mi ta bai awor aki un rato no, pegá banda mi trabou aki. Brandweer a bole haña un hefe nobo. Atrobe un ta tin, a punto mi ta puntra ku no ta tin niun boneriano. Despe Yanchi Yang a parse ku no. Antiyano, mi ke men di banseri ke konan ku ta tumando luga aki. Ya. Pero bo kabe bisa, bo kabe bisa awor ei, pero si bo sa, si no bini ku maneho, bo sa ta perde, e nos ta perde isla aki, perde tur kos. Pero wak aki, nos tin ku kuminsá no. E hendenan ku ta vota pa sinkuenta sèn pa hinsa un bandera ku ko ta e hendenan i nos tin ku kuminsá lanta fe soño, stòp di tuma e pueblo ki sinbèrgwensamente nan ta vota pa kos, anto hinka nos den situashon ku nos ta aki, anto ki ta pasa awor? Nan tin bèrgwensa di laga e partido ku ta duna nan limosna. Pasobra ta koe chèns nan ta tuma pa nan bai vota. Anto nan tin bèrgwensa despues pa bai kambia e hendenan pa bai vota. Nan ta bole bin aki dos aña bin vota pa e mesun sinbèrgwensanan ku ta sintá awor aki ku pa ami nan mes mester tene honor na nan mes bai kas laga otro kos bini na nan lugá. Pasobra ku loke ku nan ta hasiendo aki ta pa nan saku so. Nan saku so nan ta mira. Ja. Pasa un feliz tarde, anto feliz dia Boneiru, fecha awor aki. Paso un ta dia Boneiru mas, awor ta dia di Hulanda. Ah, bo. Euro. Euro, Evert. Nochi, busa no. Igual es un dia servicio, eh? Es un dia servicio, no? Ta hopi dia diabel nee, ta Sí, kana sí. rond riba isla aki. Pero, pero un Hopi, hopi, pero un hopi. pero un ta traha den zorg, no? No, pero nan ta diabel, hasta esai nan ta diabel, ko serio. Awor, otro kos ku mi kere wak, no? Henter un locura pa motibu di e cuenta di e himno. Mi intende niun hende yama pa reclama cu gobernantenan a hisa nan nan salario djaki te pero bo no ta bay haña masha yamada No, pero nan sa mes kisas, ta den anochi nan pasobra. No, nos ta tene den aire. Sí, pero Tur hende por atende. Ay, no, pero ken ta atende ahí la sa? Ja? Ta bo so de loco. No, nan ta ahí, nan ta ahí, nan ta ahí, nan ta ahí, pasobra nan ta cuminsa reclama tur ora, ora cu no tin e transmision. Sigur, no? Ay, sí, Nan sí. ta ahí. Nan ta reclama, pero no ta scuché. Sí. Cu tur e Mi schorsen. ntende niun hende, anto taba, taba, taba tin hasta cuenta cu no mag papia over di dje. Ja. Un ta papia over dje cos aki. Ja. Mi mira niun hende reclama. Un ta tin yamada. Ame verwacht su siguiente dia. Yen yen. Mira aki, nos lo ta, nos lo mester a cambia e programa. Si, paso. Te hendenan yama pa, pa, pasobra tur hende lo a bira loco. Ja. Con, con por ta posibel cu nan ta hisa nan salario awor aki? Pero nan ta ke ni pa papia, anto pueblo no ta reclama. Anto ora ki ta reclama pasobra tin un version nobo di nan himno. E ta, nan, nan ke hacié. Mas un orkesta mas amplio, ma, ma, no, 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 no. Oyente bo ta lia. No, no. Nochi, feliz tarde, kon ta bai? Kon ta bai? Nochi, eh, juffrouw Finis a bin ku bunita presentashon, leuk en aardig. Mi tin to solamente dos pregunta. Kòrsou tambe a kambia su himno ku un orkesta kompleto, kon esei a bai juffrouw Finis? Aruba tambe a no kambia. Drecha su himno cu un orkesta profesional di yunan di tera. Ok, awor mi punto de de dos pregunta pa juffrouw Finis. Bo por pensa globalmente, pero actua localmente juffrouw Finis. Bo ta papia bunita, ora nochi a punta bo diferente pre pregunta, bo tin un stuk skibi riba papel, bo no tin contesta. Haci bo huiswerk mion. Pakico Boneiru, ora cu un boneriano yu di teranan ke bin cu algo profesional, pakico mes un yu di teranan ta corte p'e stoel di nan? Ja. Bo comprende mi punto, Nochi? Si, ke basi dos punto. Bo di e punto cu si un di Corsou cu di Ruba. El a E bay segun pregunta? proceduranan. Aha. Anto e di dos ta ku segun bo e señora no tabata bon prepará. Korektamente. Ja. Pakiko e boneriano no ta bon nunka yu ter profeshonal? Na komprendé. Pakiko? Na komprendé. Bo punto ta, bo punto ta así. Alright nochi. Masha danki. Felis atardi. Un felis dia di Boneiru. Mi ta selebrá na Boneiru ku mi hendenan i mi ta spera ku mi hendenan uni kabes huntu. Drama pas. Laga ku dishi stop kibra yu tera rumannan. Danki. Tur kos bon. Feliz dia Boneiru ta Si tabata e otro banda di e medaya ku ta esei ta hasi e demokrasia dushi asina bibu. Nos mester yama Bano tambe by the way. Bo tin su telefon? Nos tin mucho tempo si. Pero ta te ta mi tene oyente. Oyente bo ta liña. Na mi duda bay Jesus. Ku Arthur Sealy. Dal bay. Asuntu di himno no ta bai ku e himno tin mil orkesta òf mil stèm òf kiko òf ku bo no por kambi'é. Ta bai pa algu polítiko di un deputado ku a peka kontra bon gobernashon. Anto si nos ta respetá demokrasia, nos ta respetá representante di pueblo, es e deputado ki tin ku bai kas. Danki. Ok. No, Arthur su, su punto di vista ta ku ta tin fayo of violashon, violashon di prinsipionan di bon gobernashon. Lo ta bon yama el a sera muchu rápido, pero el a skibié tambe lo ta bon pa el a bisa ta kua ta e prinsipionan ku segun e a wòrdu violá. El a skibi nan segun mi riba papel, ta bon pa e bisa nan. Oyente bo ta liña. Hala mara pueblo di Boneiru. Esei ta bon. Ta kua esei? Esei ta un kantiko, kantiko. Si, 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 si. Esei ta bon, el a aprovecha esaki. Oyente bo ta liña. Así, oyente bo ta liña. Sí, bon tarde, ta Santana. Dal bai. Sí, e pregunta ta si esaki no ta un mensahe robes pa e futuro diputadonan. Imagina bo ke un diputado ta pone en mente en su kabes ke loke nan hacié o nan ta haciendo o por yega di hacer en momento akinan con el himno de Boneiru ke ta bisa e forma ke nan haciele a mi no ta gustele. Anto e ta cuminsa otro proceso pa haci esai. Mi ta kere. Manera e señor Alex a trecele djis algun minuto pasá, pues ta, Bestuurcollege ta cuminsa e proceso, pero ora que nan ta yega asina lejos nan ta mand'é a Eilandsraad y ora Eilandsraad ta ba bin con un debate publico que ta como representante de comunidad akinan y ora eynan a base de conseho de ambas direccion bo por yega algo asina ahi. Pero no ta asina ahi que un diputado ta bisa mi kier da un surprise. Esaki no ta cosa de surprise. Esaki ta un cosa de nacion, de pueblo, de hende. Anto bo no por hacer huelga con e tipo cosa aki. Pa loke tin ke ver e otros ke nan Feliciano trece delante einan, mi ta kere ke ta hopi lamentable ke comunidad no ta reacciona ariba esaki, pero si mi tin ke bisa bo ke en e momento ke mi taba sostene gobierno de dies dos pa dies tres, es nos a comienza con e trayecto einan pa bin con un argumento y tambe pa bin con un subsidio pa tur e miembro de de Elanra digamos que a duna un aporte comunidad akinan. Es decir que ami no sa kico nan hacia en e momento ainan, si nan hacia e mitad de lo que tabata pensa en e momento aya, pero si mi ta acorda que un viahe que nos a ba Cosou y Saba, eh, ami con señor Robbie Bequebon y Clyde Abraham en el momento allá donde nan estaba juntos en, en, en el partido, nan me estaba de, de, nan tenían el pensamiento que en verdad lo que el compensación que el miembro de representantes del pueblo estaba allá en el momento ahí nan estaba hopi ticket y tin viaja botar llegó un caminda eh, amigo noche que hotel está hopi caro Bo tin que mover en diferentes áreas, anto ese no ta llega. Y mi ta querer que en forma pues ta que clara hacia el agua aquí, eh, arriba su pensamiento, el reclamo que la lleva crecer delante, pues está, está bon, pero de otra banda él no está bon porque él me estaba de acuerdo pa bien, pero bueno, él está avisado aquí, bueno, en el momento aquí nan, mi ta querer que esa aquí no estaba bon para crecer delante. Pues está en esa ahí, claro, tiene razón, ¿ya? Esa ahí mi quería dar un aporte ahora. Bueno, Mi ta bai wanta por yama, mi nos yama Bano Purier, pasobra Bano ta bai bandoná nos isla, anto tòg ta bon pa nos a palabrá. Eigenlijk mi ser a bia ayera, pero mi mes a brua den e fecha, pero mi ke dun'é tòg un. chèns pa e último minütnan aki e papia algu. Bon, es aumento di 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 kompensashon di Eilandstraat atrobe ta sosodé kos kuchi kuchi. Un bo por bisa mi den presidio bo a palabrá ku bo no ta diskutié. Ora bo yega Eilandstraat, Eilandstraat ta e foro polítiko, al kontrario einan tabata e plataforma pa bo splika bo pueblo dikon ta hustifiká ku bo ta hasi e petishon. Awor aki Nue no sa ta pakiko bo ta hacié. Bo bin cu di opklassificatie dwingend recht. Nue ta comparti e palabranan ei. Bin splica e pueblo tende. Maña tanto cen of nos ta haña tanto cen ata e motibonan cu mi ta kere cu nos mester haña mas. Kico ta e problema? Oyente, Branda con ta bay? Ey, ata nos aki Abo nochi ta oyente abo sa tambe ta tur. homber di musica. Bo opinion cortico riba e cu e himno. Tende ki nochi. Si mi yega nochi tin un t-shirt bisti, no? Anto ku mi yega ku flus mi bisti nochi, nochi ta kambia? No, mi ta kere yama nochi. E mi ta masha kortiku riba dje sili. No, ke men, ke men, ke men un ta e, e orkesta ta kambia e. No. E di, no. Bo. E nena ku pensa otro nan ta musiko. Ja. Pasobra musika no tin fin. Si. Ok. Alright. Bo ta, ta bo manera di mir'é si abo, abo mir'é mas di e parti di e bachi, e otro nan ta mir'é parti di e procedura pa yega na e, e kos. Ya. Pero esei bon bai dje. Bano, paki bo ta bai laga, bai laga, bai Boneiru, bai Boneiru? Uh, Ba mi kansa? tin ku bi- Mi tin ku bisa na promé lugá pa mi salú. Ok. Bo, esei ta importante. Esei ta, Mi tin esei ta riba tur problema- kos. Mi tin problema ku mi heup. I bibando kinan mi tin ku subi trapi baha na kunuku kinan i e trabounan laboral di kunuku no ta fásil pero e ta dushi. I awor ku mi edat tambe ta subiendo i bo so ta na kunuku ta bringa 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 lokual ku mi a prueba tambe ku por mi so wèl A yega un momento cu cu lastima na mi curason, pero cu mi tin cu bandona e escena aki, di tur loke cu mi a construi den cinco añanan aki, cu mi tin cu bandona Bonaire na prome lugar pa mi salud, pa di dos lugar mi ke bay disfruta di mi sosiego, trankilidad. Awor, tur loke bo a traha tambe bo ta bay perdi awor? No, no. Si e ta tuma over? Mi ta gradisi Dios ku mi tin un bon hende ta tuma over kinan. Ku ta keda, ku ta bin planta, ku ta bin biba mes akinan, ku ta kuida e hogar akinannan, kuida e bestianan ku mi tin akinannan, kuida e greenhousenan ku mi tin akinan i e mes lo bai planta tambe. Esei mi ta gradisi Dios ke ke mucha hòmber ki ta riba mi kaminda ku el a aseptá di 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 bin biba akinan mes, biba mes. I asina ta, dor di esei anto, lo mi lo kier a gradisí tur hendenan ku ta tin konfiansa den mi durante e sinku añanan aki. No solamente riba produktonan ku mi tabata bende, ku a naturalmente mi a chèns di bira grandi grandi mes riba plantashon, pero di mi yamonan ku mi a bende nan a disfrutá di nan. Pero un gradisimentu grandi lo mi kier a manda no pa tur e ekipo di futbòlnan i foral e deportista nan di futbòl i e dirigentenan. Sorry. Sí. Ku durante sinku aña aki a mustra konfiansa den mi. Bo ta nan masashi, bo ta nan masahista ofisial. Ami tabata e promé masashi ofisial aki na Boneiru. Mi ke men, mi ke men diplomeerde sportmasseur. Sí, sí, sí. I ami a zorg pa mi a lei topa un par di hende. Awor aki mes, mañan, otro mañan, mañan ku otro mañan mes ta bin un mucha muhé serka mi akinan bin tuma e final touchnan pasobra mi a pasa tur loke ku mi tin pa esun ku tabata interesá. Pasobra tin hopi a mustra interes pero niun ta interesá te na final. I mi tin un mucha muhé ku a bringa, el a bin pa poko un diesinku biaha serka mi, mi a dun'é tur loke ku mi tin, mi a laga e filma nan, mi di ku esei auteursrecht si pa bo por tin naslagwerk. Nada riba papel pero mi torna bo. E teoria huntu ku e praktijk bo ta film'é, bo por bole bin bèk anta kon esei ta atrobe pa bo por sigui. E mucha ki ta bon. Kòrtiku bano. Ba entamá un proyekto di plantashon ku ta nifiká produkshon di kuminda ku ta super nesesario den kualkier komunidat. Bo ta optimista ku e e e sektor ei lo por haña un desaroyo positivo na Boneiru? E por haña un desaroyo positivo na Boneiru nochi, pero e kos aki no ta fásil. E ta un labor duru, mesei mi a eksperensi'é. Ku tur teknologia moderno? Bo por hasié, pasobra ami ta haña ku gobièrnu. Mester por yuda e kunukeronan, foral den área di Rincon, ke no ku awa i poso, esei esei ta buiten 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 beschouwing, pero ami ta haña ku gobièrnu mester yuda e kunukeronan buta bijvoorbeeld na Port di Washington un reverse osmosis kaminda hende nei ta behere, tur kunukero bai buska awa ya na bon prijs i chipi chipi. Kaminda bo ta kombertí awa salu den awa dushi ku nan por haña pa nan usa. No? I i nan nan por us'é. No bai rosa tur na mondi, pasobra mondi no ta shushi. Mondi ta nos oksígeno. Mondi su raisnan ta wanta e tera fèrtil. Si no roi ku ku bientu tur a bai ku bo tera fèrtil, mañana Dios ke bo me keha ku bo tera no ta produsí. Enta un inisiativa ku kunukeronan di Rincon por tuma mara kabes huntu nan traha kumpra un reverse osmosis? E nochi. Tres aña pasá, kuatro aña pasá ku nos a kuminsá esaki, ami ku un bròder di mi, nos a yama kuatro hende, sinku hende di Rincon huntu pa nos a bin na kunuku ke nos a si, pa nos sinta kòmbersá, pa nos lanta un union. Den forma ku e siman ke ami ta yuda bo, otro siman abo ta, nos a bai yuda e otro, asina e nan den sinku kunukero pa nos por logra algu. Nochi, dos hende a bien kinanan, anto den dos hende nei ta un a keda kinan ku ta yuda mi kinan ora ku mi bai fakansi Hulanda ku ta bin yuda wak mi berduranan pa mi. Bano, Pero niun nos a man yega e dos or. interes no ta ei mi ruman. Ahora, bano, nos yega dos or, nos ke di nos parti nos ke desea bo tur kos bon, foral pa bo salú, pa mas lihe posibel bo por tin un bon salú, Pa bo por disfrutá di bo bida, di bo famianan ora bo ta na Hulanda. No lubidá riba bo isla natal i tur loke bo por yuda for di Hulanda pa ku e isla aki no keda si hasié. No, no, mi ta keda si hasié. Anto nochi bo tin mi number di telefon ora bo yega na na dami un call pasa serka mi. Masha bon. Si tabata banda por yei ku nos ta deseá tur kos bon den un etapa nobo ke ta bai drenta atrobe. Ku esaki tambe nos ta yega na final di nos programa djawe. Di nos parti felis dia di Boneiru. Djadomingo kanta e himno di Boneiru for di volle borst, hisa bo bandera, duna honor na bo na bo paisa, kant'é unda ku bo ta, pasobra ta bo himno, te ta duna bo identifikashon komo ta un bon boneriano. Te djaluna ku no te te djamars ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay.